Dysgwr y flwyddyn 2012, Isaias Grandis. Diolch fan hyn. Croeso. Ei, croeso ho. Diolch yn fawr iawn. Llangyfarchiadau. Ie. Diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau mawr. Diolch Ei, o mae'n galon. fysti yn neis. O, ie. Gawcho Cymraeg. Gawcho Cymraeg. Viva Patagonia. Ei, neis i weld ti. Croeso i hwb. Wel, croeso i Diolch yn fawr hwb. iawn. A llongyfarchiadau mawr am ennill cystadleuaeth Dysgwr y flwyddyn Diolch yn yn fawr yr iawn. Eisteddfod. Diolch o galon. Sut wyt ti'n teimlo erbyn hyn? Wel, dwi'n teimlo fel seren rwan. Wel ie, seren, star. Er holl cyfweliadau yn yr Eisteddfod, oedd yn profiad wych, ie. Wedi mwynhau? Do, llawer. O ble rwy ti'n dod? Enw reiddiol dwi'n dod o Córdoba, canolbarth yr Ariannin, ond symuddodd fy nheulu'r wladfa pan o'n i'n 4 oed. Felly ges i fy magu yn y wladfa. Reit, oce. Ble rwy ti'n byw nawr? Dwi'n byw yn Hwm Hyfryd yn yr Andes, gorllewin y wladfa. Yn Patagonia? Ie. Neis. Ie. Beth wyt ti'n neud, Isaiah? Dwi'n weithio fel tiwtor Gymraeg yn Ysgol Gymraeg yr Andes. Dwi'n athro hanes mewn 2 ysgol uwchradd yn yr ardal Bro Hydref yn yr Andes. A dwi'n ysgrifennu y Cymdeithas Gymraeg Bro Hydref. A dwi'n weithio i Cyngor y Dre hefyd, yn y swyddfa ddiwylliant. Dwi'n neud weithgareddau Cymreig a Chymraeg hefyd a llawer o bethau. Activities. Gweithgareddau Cymraeg. Diddorol. Yn brysur iawn, swn i'n dweud. Dwi'n brysur iawn. Brysur iawn. A hefyd dwi'n weithio mewn capeli Cymraeg. Dwi'n pregethu yn y capeli yn yr Andes. Pregethu? Preach? That's the one. Preaching? Fi'n deall. Iawn, dwi'n dysgu Saesneg yma. Wel, mae'r Saesneg, mae'r Sbeineg, mae'r Gymraeg, mae'r Saesneg, wel, dyma ni, popeth yn digwydd ar hwb. Eich pryd wyt ti'n dysgu Cymraeg? Wel, dechreuais i go iawn yn 2005 yn Ysgol Gymraeg yr Andes. Pam? Wel, achos ces i fy magu yn y wladfa, ces i fy magu mewn byd Cymraeg, a llawer o bethau yn yr iaith Cymraeg a hefyd diwylliant Cymreig. Dysgu y flwyddyn. Dysgwr y flwyddyn. Dysgwr y flwyddyn. Ie. Wnes ti fwynhau cystadladau? Cystadlu. Cystadlu. Ie. Ys ti fwynhau cystadladau? Do, llawer. Wel, oedd llawer o deimladau ar yr un bryd yna. Emosiynol, nerfus, hiraethu, gorffennais i... Wedi blino'n lan. Ie. Wedi blino'n lan, Wedi exhausted. blino'n lan, o'n i wedi blino'n lan. Llawn emosiwn. Ie, llawn. Pa gyngor sydd gen ti i bobl sydd eisiau dysgu Cymraeg? Wel, ewch ymlaen efo Cymraeg, achos Cymraeg ydy iaith Cymru. Mae ewladfa mor bell o Gymru, a mae bobl yna'n dal yn siarad Cymraeg, mae rhywbeth anhygoel. Wel, bobl sydd erioed wedi bod yn Hymru, a maen nhw'n cadw'r iaith Cymraeg, maen nhw'n cadw'r diwylliant Cymraeg mor bell o cartre o'r lle o le mae'r Cymraeg yn dod yn wreiddiol. A mae hynny'n anhygoel, rhywbeth arallfeddol, swn i'n dweud. Felly ar cyngor i ddysgwyr ydy... Ewch ymlaen efo'r Cymraeg, achos dyna iaith Cymru, dyna iaith ewlad yma. Cymraeg, iaith Cymru, for learners there, the message is stick at it. Stick at it. Daliwch ati. Daliwch ati. And confidence. Ti'n hoffi quiz? Ydw, dwi'n hoffi quiz. Da ni'n neud ambell waith quiz yn yr Andes hefyd. Ie, quiz gwenyn geirfa, ond oherwydd bod Isaiah ddim yn siarad Saesneg, da ni wedi paratoi quiz arbennig o'r Sbeineg i'r Gymraeg. Diolch byth. It's a lot to work out. We've got a special quiz here, right? So this is going to be fun. I'm going to try and read out the words in Spanish. Spanish. A wyt ti'n mynd i wneud yn siŵr bod nhw'n iawn yn Gymraeg. OK, 1, 2, 3, cawn ni off. Aprender. Dysgu. Idioma. Iaith. Hablar. Siarad. Conocimiento. Gwybodaeth. Hotel. Gwesti. Ganador. Enillydd. Estar de acuerdo. Cytuno. Placio. Beth? Placia. Dwi'n mynd deall y gair yna. Placia. Nacional. Cenedlaethol. Rudoso. Amser ar ben. Da iawn ti. Nawr, mae'r sgôr ti... Beth yw'r sgôr yn Gymraeg? Y sgôr. Y sgôr ti yn 8 points. Iawn. 8 pwynt. 8 for you at home. Da iawn ti. Now is my favourite part of the show, where we get a B out here to give us the scores. This is fantastic. Dere fe un cariad. Y wenen eirfa. Drian ar wenen yn yna. OK, so ti yn top of the leaderboard. Beth yw top of the leaderboard yn Gymraeg? Yr un sydd ar ben yn ennill ar hyn o bryd ydy Dwi ar ben. Da iawn. Isaiah. 8 pwynt. Da iawn. Da iawn ti. A da iawn ti. Edrych y ti. Tyra.
amser rwan am ymadrodd yr wythnos. Ymadrodd yr wythnos. Idiom of the week. Na fo, ar ymadrodd yr wythnos yma ydy gwneud cawl o bethau. Dwi'n licio cawl? Yeah, literally it means making a soup of things. Making a mess. Making a mess. A hodgepodge. You can make me a cawl any day. I'll try my best. I'm not very good, mind you. Dyma Wyn Evans. Captain Johnson, beth yw ymadrodd yr wythnos? Gwneud cawl o bethau. Roger, over and out. Siwmai, croeso I Cegin Wyn. Heddiw, dwi'n gwneud cawl o bethau. So, yn cyntaf, cyw iar, wyniwn. O, dyma Matt Johnson. Moron. Afal. Beth yw yn Cymraeg? Tomato, neu yn Eidalig, pomodori. Reit, cymaswch. Dwi'n wedi gwneud cawl o bethau.